Selamat pagi ibu-ibu. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya perkenalkan nama saya Kiki. Saya mau minta waktunya sebentar ya ibu ya. Saya mau edukasi tentang cara etika batuk yang benar. Ada yang tahu etika batuk yang baik dan benar gimana bu? Nggak tahu. Ibunya? Nggak tahu. Oh ya, perkenalkan dulu nih, ibu namanya siapa? Sulis. Ibunya namanya siapa? Ini. Ibu ini. Sebelumnya belum tahu ya etika batuk yang benar bagaimana. Terus kalau misalnya cuci tangan, ada yang tahu nggak bu? Belum. 6 langkah itu belum tahu bu. Belum tahu. Ibu ini, Kopok gitu. ibu ini sudah tahu atau Belum. bagaimana cara etika cuci tangan? Iya, pengen tahu ya apa caranya, Mbak. Oke bu ya, saya jelasin dulu ya etika batuk yang benar itu dengan cara menutup hidung. Menutup hidung itu kita nggak boleh bu pakai tangan, jadi harus pakai siku. Nah, niku. Nah, biasanya niku batuk-batuk, biasanya batuk kan mengeluarkan kayak percikan air niku bu. Nah, niku bahaya niku bu. Biasanya di situ ada kayak bakterinya, mikronya, jadi harus ada etikanya bu. Jadi yang pertama niku, biasanya kalau kita batuk, biasanya kan gitu, nggak boleh karena ini kumannya di tangan kita, terus tangan kita tuh pegang apa-apa, jadi kita kan terinfeksi juga, orang lain juga terinfeksi. Jadi caranya itu kita menggunakan tisu bu, gitu. Jadi pakai tisu, kan pengen batuk pakai tisu, gitu. Pakai tisu ya, pakai tisu. Tisu yang mana? Praktekin aja gitu ya, misalnya di tisu. Kalau nggak ada tisu deh bu, pakai lengan baju, niku bu. Nah, jadi kumannya ada di sini baju ya bu, jadi bukan ada di tangan kita, jadi tidak di lengan gitu. Jadi nggak menyebar ke ruangan-ruangan yang lain. Terus kalau sudah habis pakai batuk, diusahakan cuci tangan bu. Nah, cuci tangan. Nah, cuci tangannya nanti tak ajarin ya bu ya dengan 6 langkah. Ada yang tahu bu? Kalian nggak tahu ya? Pertama itu gini bu, lap tangan misalnya ada mau pakai hand scrub boleh, pakai hand scoop boleh, pakai air atau pakai hand sanitizer biasanya gitu ya. Kalau hand sanitizer itu biasanya 60 detik bu, 30 detik, 40 sampai 60 detik. Nah, kalau misalnya pakai one stroke bisa 1 menit gitu bu. Caranya tuh pertama digosok-gosok, kedua telapak punggung. Nanti dihafalin ya bu di rumah, nanti diajarin sama tetangga-tetangganya. Terus sela-sela jari. Oke, terus mengunci ini bu, mengunci kanan kiri bu, kanan kiri, terus jempol puter-puter, sambil tunjuk. Nah, terus pakai air, sudah selesai gitu ya, nanti dikeringkan oleh tisu ya bu ya. Terus kalau sudah kita pakai masker bu. Udah punya masker belum? Belum. Ya, Saya jahit tapi nggak baunya. Udah kita kasih masker dia. Kita kasih masker dia bu. Terima kasih. Berarti udah tahu ya. Gimana caranya etika batuk yang baik dan benar? Yang pertama tadi bagaimana caranya bu? Pakai tisu, kalau nggak ada tisu pakai lengan, baju lengan. Gimana? Oh gitu. Terus kalau cuci tangan yang baik dan benar 6 langkah tadi seperti apa? Ayo. Gosok-gosok. Ini punggung. Terus kusuk. Diusuk-usuk. Terus mengunci bu. Mengunci. Terus gini bu, mengucuk bu. Mengucuk. Ya pun. Ya udah suka semua, nanti nggak boleh lupa ya pun kita kayak refleksnya. Terima kasih ya bu. Suwun bu. Ada yang mau ditanyakan?